5000人の給食の奇跡 Jesus feeds 5,000 アートティントレット5つのパンと2匹の魚の奇跡1564油彩ニューヨークメトロポリタン美術館。さて人たちをイエスのところに集まってきて自分たちが行ったことや教えたことを残らず報告した。イエスはさああなた方だけで人里離れたところへ行ってしばらく休むがよいと言われた。出入りする人が多くて食事をする暇もなかったからである。そこで一同は船に乗って自分たちだけで人里離れたところへ行った。マルコによる福音書6章30節より32節。And the apostles gathered themselves together unto Jesus and told him all things, both what they had done and what they had taught. And he said unto them, Come ye yourselves apart into a desert place, and rest a while. For there were many coming and going, and they had no leisure so much as to eat. And they departed into a desert place by ship privately. ところが多くの人々は彼らが出かけていくのを見てすると気づき、すべての町からそこへ一斉に駆けつけ、彼らより先に着いた。イエスは船から上がり、大勢の群衆を見て、飼い主のいない羊のようなありさまを深くあらみ、いろいろと教え始められた。そのうち時もだいぶ経ったので、弟子たちがイエスのそばに来ていった。ここは人里離れたところで時間もだいぶ経ちました。人々を解散させてください。そうすれば自分で周りの里や村へ何か食べるものを買いに行くでしょう。これに対してイエスは、あなた方が彼らに食べ物を与えなさいとお答えになった。弟子たちは、私たちが200デナリオンものパンを買ってきてみんなに食べさせるのですかと言った。イエスは言われた。パンはいくつあるのか見てきなさい。弟子たちは確かめてきて言った。5つあります。それに魚が2匹です。そこでイエスは弟子たちに皆を組に分けて青草の上に座らせるようにお命じになった。人々は100人50人ずつまとまって腰を下ろした。イエスは5つのパンと2匹の魚を取り、天を仰いで賛美の祈りを唱え、パンを裂いて弟子たちに渡しては配らせ、2匹の魚も皆に分配された。すべての人が食べて満腹した。そしてパンのくずと魚の残りを集めると12のかごにいっぱいになった。パンを食べた人は男が5000人であった。マルコによる福音書6章33節より44節。And the people saw them departing, and many knew him, and ran afoot thither out of all cities, and outwent them, and came together unto him. And Jesus, when he came out, saw much people, and was moved with compassion toward them, because they were as sheep not having a shepherd, and he began to teach them many things. And when the day was now far spent, his disciples came unto him, and said, This is a desert place, and now the time is far past. Send them away, that they may go into the country round about, and into the village, and buy themselves bread, for they have nothing to eat.
He answered and said unto them, Give ye them to eat. And they say unto him, Shall we go and buy 200 pennyworth of bread, and give them to eat? He saith unto them, How many loaves have ye? Go and see. And when they knew, they say, 5 and 2 fishes. And he commanded them to make all sit down by companies upon the green grass. And they sat down in ranks by hundreds and by 50s. And when he had taken the 5 loaves and the 2 fishes, he looked up to heaven and blessed, and brake the loaves, and gave them to his disciples to set before them. And the 2 fishes divided he among them all. And they did all eat, and were filled. And they took up 12 baskets full of the fragments and of the fishes. And they that did eat of the loaves were about 5,000 men. Mark chapter 6, verse 33 to 44. 湖の上を歩くイエス。Jesus walks on the water. アート、左。ティントレット、ガリラヤ湖のキリスト。1592、ワシントン、ナショナルギャラリー。右、どれ、イエス、水上を歩く。19世紀中頃、銅板画。それからすぐイエスは弟子たちを強いて船に乗せ、向こう岸のベトサイダへ先に行かせ、その間にご自分は群衆を解散させられた。群衆と別れてから祈るために山へ行かれた。夕方になると船は湖の真ん中に出ていたが、イエスだけは陸地におられた。ところが逆風のために弟子たちがこぎ悩んでいるのを見て、夜が明ける頃、湖の上を歩いて弟子たちのところに行き、そばを通り過ぎようとされた。弟子たちはイエスが湖上を歩いておられるのを見て、幽霊だと思い大声で叫んだ。皆はイエスを見て怯えたのである。しかしイエスはすぐ彼らと話し始めて、安心しなさい、私だ、恐れることはないと言われた。イエスが船に乗り込まれると、風は静まり、弟子たちは心の中で非常に驚いた。パンの出来事を理解せず、心が鈍くなっていたからである。マルコにより福音書6章45節から52節。And straightway he constrained his disciples to get into the ship and to go to the other side before unto Bethsaida, while he sent away the people. And when he had sent them away, he departed into a mountain to pray. And when even was come, the ship was in the midst of the sea, and he alone on the land. And he saw them toiling in rowing, for the wind was contrary unto them, and about the 4th watch of the night he cometh unto them, walking upon the sea, and would have passed by them. But when they saw him walking upon the sea, they supposed it had been a spirit, and cried out. For they all saw him and were troubled, and immediately he talked with them,
and saith unto them, Be of good cheer, it is I, be not afraid. And he went up unto them into the ship, and the wind ceased, and they were sore amazed in themselves beyond measure, and wondered. For they considered not the miracle of the loaves, for their heart was hardened. Mark chapter 6, verse 45 to 52.